Vaenga mua delay maliatua ono Yesu Keriso. Peace with God through Jesus Christ. Tusi faitau e feso e lua, wai upo e spuma tonu se ia o spuma leonu, a ngasa, a maua, faitau. Ono boni, ono Keriso Yesu, o tosa awasa tato valvala ma ese maria tio una matanga una sala pentai wa avere taula masili na paia il tato ali faolo Yesu Keriso wo toi fa ile ya tato maria tio wo salia e Yesu le ala tato te so ta ai maria tio lea e ta ua i le tusi faitau Roma Elima wai upo sifuru. Awa a fai walilei ma le atua ina maniu o lona alu. Ina o fai i tātou muna pili. E matua ka aula ina lava i tātou i lona soifua. O i tātou walilei ma ia. O lona winga, ua tasi i tātou ma le atua. Unified. Ua mawhai o na tātou mafuta ma ia. Ono Yesu Keriso. O Yesu Keriso foi.
O mawhai ai o le tātou lelei, ma isi o tātou uso o tangata. A wā o i whare leia i tātou uma, ina i o tātou nofo file u, o tausi le isi, i le isi. E pei o na whina ngalo i ai le atua. O maua lea i le tusi o kolose ma tā uku mua whai upo sifuma le iwa se i o le mua sifumu. A wā o whina ngalo le atua, ia mau i te tonu i a te ia, le tumu ato atoa. Ina ia whaaleleia e ia o mea o malawa ma ia. Ina ia lelei i le toto lana sātau, o mea i le lani atoa ma mea o le lani. Papea fo i le tusi o e veso ma tā upo e whāwhai upo e tonu. Ia tama whaia e loto, o na tā ofi o le loto ngatasi i la lea mana, i le nuatanga o le while i mu. Ia tātou ta utino o tātou, o tangata leanga mafulitia, mafulitua i le angasara. Tātou te whaalango i ona nganga e whai ai tātou tangata e whaatuku le while i mu. Mau tātou tua oi, o wō, whaapea mā tātou whili. O Iesu, ua mau ai fo e tātou le lelei, ia e tātou lava, ina peace. E maua e tātou le lamona whaafauina, e pei o na tā ua i le lua Korinito, na tā upo e 5 pai upo sifuru malwhiti. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi o le tangata fōwia, o mawai le o le tuai, pa auta, ua o mai le o le fō. E wha atoa ina e Yesu o tātou tangata. Jesus makes us complete and whole. O la Paulo, i le tusi o Filipi ma tā upu mua whai upo e ona. Ua o mauti noa le nei lava mea, o ia na amataina i ngā luenga le lei i te tonu i ate outou. E wha atoa ina ai lava e ia e o atu lava i le aso o Iesu Keriso. A o mai aso whaingatara, ma le pōpua māru. Tātou te mauti noa, o le tātou māru si anu, o i le atua lea. A reminder that when trials come to tear us apart, He is our peace that keeps us together. Vaenga e lua. Tau a mea tunuina i le whātuatua ma le atua o no Iesu Keriso. Justified by faith with God through Jesus Christ. I le tātou tus whaitau autu, u whamanatu mai ai e Paulo, tā ua o le ola whaatuatua i etua e ala ia Iesu Keriso. O lo whaama alosi mai le apostolo e le tā ua ngā luenga ai tā ua whaatuatua. E tali tonu Paulo, o le tā ua mea tonuina, o le a ngai lea o le tangata i le ola fō e ia Iesu Keriso. Masa, just whaitau, kalatia e lua, sfulu lima se ia o le lua sfulu maritasi, a maua, whaitau.
mau pea ona le lei ma le atua e o le whaamavau. Let us remain in peace with God until the end of time. Ia tātou tū mau i le whātua e ala i le te whāle. Te sili i le atua i so se mea lava a wā o ia, tātou te maua i le tali, ma le pāsili ngā mālo. Ai mai se i taimi e malu e lue ai le tātou whātua. Taimi tātou te whai ai ai, e whainga tātou e nei o langa. O whamalosi mai Paulo e le tusi o Filipi ma tā upo e whaapai upo e unu. Aua ne popole o tau se mea tasi. A ia whai loa atu o tau manao i mea o malawa e le tua. I le tatalo, ma le whaatonga, atoa ma le whaapatai. Le sifo i mea tū mau foi i le loso whaapatai i le atua. Pai tau ma whaau ngāna whiunga pa ia. Awal tātou ta iala lea, il tātou fōlanga. A le mea silsi, tū mau i lau roto whātua tua i lea tua. Paenga e whā, whātua tua ia Iesu, o le lei lava lea, ma lea tua. Faith in Jesus is peace with God. Is whamalosi le lei mo i tātou uma. Ai maise i le nei mai taimi i le tele mai wha mai ese, ai maise ai wha mai le kōmiti. Wa aina fōi i longa na ti munga ma ta tia wa apia ai nisi o atu whapea mai nei i sina. O sāwana o le akio siano. O suinga fōu o tātou whea ngai ai, e mōu ai tātou whātua tua. Mai o ai na tātou whesilingia le atua, ke fuli tua fōi, o na ua sai le whiwhi, ma le le mautonu. Peitai, ia tātou tū mau ma mausali, o tātou whātua tua ia Iesu Keriso, awa o ia la mai to atasi, o tātou mau ai le lenga ma le atua. Whamanatu mai e le Isaia, e lima suma tolu whai upo e lima, a ua manua o ia o na o a tātou sotu nā puno. Ua momomo o ia o na o a tātou a rio leama. O le awa inga e while i mua i tātou sai o luma lea, o na whaalawa lava pōi, o malo lo ai tātou. O na Iesu a rio. O le apa e unu mātou mau, i le pese se lau walu sipolu. E lelei mea uma waia Yesu, a fatasi maia o te whiwemo, so se lau e maku e lo masai, o te Free.